neanche la sua condanna di 20 giri, non ci dà 5. Vocês ficaram tão separados, não dá. Um X. Aqui é o X da questão. Aonde que fica a máscara? So the arch is right here. É lá. That's the construction we saw last night. Jest ten, co źle jest. Bo to masz bardzo mało. Zrób dalej, jak będziemy wyżej. Nie wiem, czy to jest. Ale serio.